Ngai mwĩ itano. Hakikisha nĩngĩ nĩwatumwa nakwa kĩla vandũ vonthe. Ndio wĩsĩ ta kĩthĩo, by the way, icho ĩtambĩte. Enda ũnthokethye Samaku ũmwĩtaa ata? Ũndũ ũmwĩtaa ĩla wĩsĩ ũmũnthĩ ũsu, tambĩtwe amanya ala angĩ onthe. Enda vu wamba ũmũthokya ũmwĩe, "Karibu sana kũũ kwa mbaĩ nene. Kũũ nĩ Mũtongoi TV." Sawa sawa, na ithyĩ twĩ vata na aeni. Onaku tyo wĩsĩ, amba ũsemba vu wĩ kũu, nakwĩa wasemba YouTube twĩ vo. Woka nthĩnĩ wa page yitũ Mũtongoi TV Live twĩ vo, nthĩnĩ wa page ya Nyipia Kĩlĩtu ka Makueni, nthĩnĩ wa 23915. Makũlyo monthe kwa ũmbany'e. Ũkũlye onthe ala ũkwĩw'a ũtonya ũkũlya, ũmanye ũmũnthĩ, na maũndũ maitha me sawa. Oyu nginya twamine, kana tũthi vaasa. Watinda ata, by the way? Natinda nesa vyũ. Ilovi kwĩna manyunyu, by the way, nakĩteew'a. Kwĩ mbua, ti manyunyu, kwĩ mbua mwa. Kwĩna mbua? Kwĩ mbua mbingĩ mwa. Ndũnakamata kama. Ndioka nĩ ndekeni. Noka nĩ ndekeni. Mbeka, kwani ũyũ ũkolika ngalĩnĩ? No lazima mũndũ akinyange tũmataka kidogo atwonye evidence. Ĩmboso ya vu nyũmba kwakwa. Au nda yo ka wozo vau tu valika tu. Na ve carpet. Tamwe we. Anyway, uko aje? Mimi niko poa. Nĩ mũima vyũ ta mũndũ. Yeah. Na watia nesa. Kũithũka. Ndio nzeve iku. Ti karibu sana kũũ kwitũ. Thank you sana. Nimeshukuru sana. Tũkwĩta ata by the way, masyĩtwa maku official? Umĩte yaku by the way? Masyĩtwa makwa ma kĩvandĩ official nĩtawa Philip Kaloki, kana Philip Mwonge wa Kaloki. Asu nĩmo masyĩtwa ala makwa. Ĩĩ. Angĩ maimesĩ. Ĩĩ, yu masyĩtwa ala yu makwa yu. Ala nemanthĩie. Ĩĩ. Nĩ Kĩlole, Ngũthũnũ kana Ngũthũshi, Mwene Ndishi. Masyĩtwa nĩ anyawa kana Myanani Boys Band. Samakuo, onthe makwa. Yaani wanye moewa. Nĩmo mathei. Anyway, nenda tambĩe o vandũ, but the industry ũtwaĩta tene ya wathi. Ndikia thavu, industry ũtwaĩtanga. Industry ĩ sawa. Industry ĩ need ya kwĩtha mũndũ e mpole. Just be patient. Yeah, ndiendaa ivũvũ, ombola tu. Kũvanga wathi kũtwaĩta ata? Kũvangĩthya ndanzi weekend, andũ makũka ta tene. Andũ mokaa kawaida. Though, round yu system nĩ ĩvĩndũkĩte. Ti ila ndanzi sithela ila sya tũnaiva 200 kana 150 mwangonĩ. So, siku hizi, kwĩna system ĩngĩ ya mũkew'a na mwene kĩlavu akwĩva. Akoka andũ makoka makaĩva. Mashabiki makalika noki. Yeah, kĩndũ kya kwa makweka, akakwĩva, mashabiki makoka makalika noki. Mũndũ athoete kana? Yeah, vaa mwangonĩ, either double the price. Ketha ũkiuma 200 ti ote 350 kana 800. Yeah. Ũlike naw'o vau waku. Like, nũndũ the moment wĩ ya, the moment watavya shambiki eve vaya, etele o sana nesa eva 350 kana alike o mana. Kana, nũndũ vu andũ metha matakwetu, methasishikie. Wethi mathĩna maingĩ mũno by the way. Ala at long last wĩsa ethĩa imwini wenu kachau. Ate kĩndũ. Lakini the moment mũndũ ũsu alika Sũva, kana alika ona Delmonte, ala manyusa, ala matanyusa. Ame boost nini business hiyo mtu. Yeah. Na mbona system ĩsu nĩ nzeo by the way wa compare na ya navu kana nĩ ya kisasa ũndũ industry yendete ĩvĩndũkĩte ya wathi. Ĩsu nĩyo system ĩla nzeo, na ĩla andũ manatonya kuadapt mĩtũkĩ. Ya kũĩvĩthya mamĩule mwangonĩ, inapitwa tu na wakati. Kwa Samaku aumĩte yako? Samaku aumĩte Ũkamba wa Masakũ. Ĩĩ. Na kũya mĩvakanĩ naku. Ya Thonu ya maitũ ekũya. Ĩĩ. Yeah. Kũ nũumĩte? Nĩ Mũrang'a? Nĩ Mũrang'a kũndũ naku. Ĩĩ. Ya kũndũ naku. Kĩwa vu mũvakanĩ. Ĩĩ. Karibu sana. Nenda tambĩe o vandũ, by the way, namba ũkũlya ĩũlũ wa industry, nĩmanye ĩndĩ vala industry ũmũnthĩ ũsu ĩũngamĩlĩte. Ũisa navu katene anethĩa maũndũ ĩ mavĩndũkangu kidogo. Maũndũ nĩkwatie mavĩndũku kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Yu tanye yu ndiulika wathinĩ, nĩngũtesa CD. Ĩĩ. Saa ii kũi CD. Ngĩlika wathinĩ ve kĩndũ kĩngĩ, ve ka system, tũkĩte kĩthĩo, ve kĩthĩo kĩvu kyaĩ. Mwini yeyote elokũna mbathi nyanya kana kyaũ, 10. Ĩĩ. Siku hizi, nĩona mũndũ aikũna o kamwe akamanyĩka. So, tuseme mambo yamebadilika. Digital. Navu tene tũthĩna. Au, au, au. Ũikatunga mbathi zivike nyanya kana 10. My friend. Ona kũtunga ti ũndũ ta kũmanyĩka yu. Kwĩsa kũmanyĩka. Ĩsu by the way, andũ aingĩ mayĩna nini. Andũ aingĩ mayĩna simũ. Ĩna simũ syĩsolika kĩla vandũ. Ĩĩ. Ũkamba mũndũ ena simũ. Ĩĩ. So, no itinda wanĩte kũwa Facebook, subscribe, ĩsa mũndũ e subscribe na katululu, na katululu kena Opera Mini, nũnalika Facebook. Ĩĩ. So, at least, yu maũndũ mokĩte masenzangĩtie. Ĩĩ. Lakini we wathi, Wathi bado, keka no tũkũna ũsu tũnainanga vaa tene ta Wĩtha wĩ sawa. Wathi wĩ mũvĩndũku, by the way, ũketheka wĩkũna ũndũ ũngĩ, tiw'o? Yeah, round ũkekũna o kamwe, mũndũ aitie. Anyway, nĩ system nzeo, by the way. Ĩĩ. System nzeo. Akumĩlya mũndũ mĩtũkĩ. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Nenda twambĩĩle o vandũ, wamanyie ata kana wĩna kĩnengo kya wini? Nenda twambĩĩe o vaa nthĩ, o wĩ o mũnini, twambatĩte. Kĩnengo kya wathi twasye, twaumanĩte onakyo ona ku sukulu. Na kanisanĩ. Ĩĩ. Yeah. So, nye mbee nambĩte kũewa kanisanĩ. Na sana sana kwayanĩ. So, wathi ndinaũmanyĩa vaa nthĩnĩ wa industry ĩno ya mbenga. Ĩĩ. Naũmanyĩte nthĩnĩ wa kwaya, ngamanya mawasya. Ĩĩ. Yeah, na sana sana twaina, sana sana imbathi sya twainaa sya noti sya masindano. Isu syatumaa kwanza ũmanyanga kyaũ mawasya mũno. Ĩĩ. So, ũvandanĩ wa wathi, na twambĩa nĩ yawe kwayanĩ. Twauma ũguo mbola. Twesa kũi high school. Yu walikĩte kwa primary? Kwaya nalikĩte nĩ kĩndũ class 5, lakini yu nasikie kũlũmya kwaya nesa nĩ 6. Yeah. Ũnamanyie mũndũ weleina. Kanisa wĩva? AIC. AIC. Yeah. AIC nĩvo kanisa wakwa. Ĩĩ. Hata wa leo. Yeah, isu nĩvo kanisa wakwa. Ĩĩ. Yu tio vaendewe. Toka high school, nye nisomea day nini. Ĩĩ, na day scholar, so. Na obvious mũndũ wa AIC, kũu kwa sukulu asu twametaa ma Christian Union. Ĩla tũmĩtaa CU. Ĩĩ. So na kũu bado twaivika form 3. Nambĩĩa ũkua ngitaa. Ti kũkũnĩa ala ĩvinda yĩĩ ya wakatano mũkũna nini, mũkũna kĩthaitho ĩ. Ĩĩ. Kya kwongela kyaũ? Ĩĩ. Kya kwongela wathi mũnya. Ĩĩ. O vau ia, na noona andũ maisũnga namanya kweli kyaũ. Vaa ve kĩndũ. But kĩũtunginĩ yu, ĩĩ, nambĩĩe o nĩ o mũnini, twĩ kĩndũ class 7 yu. Na wona saa twathita twa keni, ĩĩ, ngavĩndũa, ngaefanya ta kakwa. Ĩvinda yu kwanza nĩlikanaa mũno ve kawathi neyĩtaa Mbaunza Boys Band. Kwa mbega. Na ve kawathi kwanza natungĩte nesi ũkalikany'a pastor ũmwe. Best wakwa mũno twasomaa nake. Ĩĩ. Wathi twaina sijui sisi tunaitwa mabeste. Kutoka huko Ithanga Kiaume. Yeah, by the way, numĩte vandũ vetawa Ithanga. Ũtũi wa Chaume. Sub-location ya Myanyani. Na location ya Ithanga. Ĩndĩ Chaume ĩno nĩ ĩva? Wĩsĩ ve Chaume ya Makueni? Chaume mbingĩ, Chaume vamba Mbooni. Nĩkwatanĩte Chaume yu nĩ ya Ithanga. Ĩĩ, nĩ ya Ithanga. Nĩ ya area sya Masakũ. Na ĩ Murang'a ĩsu. Tiwa? Ivo nĩvo twambĩanĩie wathi. O kũvĩndũanga twana tũwathi twene. Yu nĩwetwa wathi ũsu mbĩndũĩte na mbĩndũĩte wa Rita. Ĩĩ. Ũũ wa Ken wa Rita. Mwana ũsu wesio, ũnesio ndilikanya mwana ũũ waĩ o mĩkowe. Namwe maũndũ aa mambĩaa tene. Ĩĩ. Mambĩaa o tene. Ĩĩ. Kĩla kĩvo, maũndũ me process. Yeah. Kwaendie ata? Nĩwe nzi wavika high school? Twavika high school. Twakũna kũnanga ngitaa. Twasomina school, nengĩ school kwĩthaa wendete ũkũna ngitaa, tiw'o? Yu wĩkũna wĩ nao? Twakũna abu jamaa ingĩ, nĩwe rhythmist wakwa by the way mbandinĩ. Etawa Davy. Ĩĩ. So twakũna kũnanga nake. Namũkwatĩa rhythm. Akwata bass. Lakini twakua ngitaa syokoyo. Ve ngitaa ingĩ sya vu tene sya box. Ĩĩ. Alafu ĩsu ya box ndĩ electric. Ve kasamũ tũkekĩa vaa katĩ ketawa pickup. Ĩĩ. Nĩko kosaa wasya ũũ wĩ vaa. So twakua pickup ilĩ. Ĩĩ. Na ngitaa ilĩ. Ĩĩ. Na ka amplifier naseũvĩw'e ka Jua Kali. Na speaker yaĩ mũtũnginĩ. Ĩĩ. Twatilĩte o mĩtũngi ĩlĩ. Ĩĩ. O ĩ ya kawaida ya 20 liters. Ĩĩ. Tũkalikany'a alafu speaker ya kawaida. Ĩĩ. Na twaithi kũkũna wathi. Yeah. Ayu mauma high school mmeenda wapi? Twauma school, but naumĩte wathi, naumĩte, I mean, school naumĩte kĩndũ 2013. Yeah, naumĩte, by then naumĩte nĩ mũnini mũno, naumĩte nĩ underage. Ĩĩ. Naumĩte 16 years. So vutia kũsũvĩlĩlwa, nĩsĩ asyai no mamanyie mũndũ wena kyaũ, ena mĩkwa. So maĩsa kũlekya. Ĩĩ. Ndina kĩvandĩ. Twakũtungatanga vau mũsyĩ mũsyĩ, 2013 yathela. 2014 nooka Ilovi. 2014 yũkĩte ũthela, nĩw'o nakwatie kawĩla. Nathũkũmaa ka supermarket fulani na vaa Huruma. Naĩvawa 180 per day. Weka masavu kwa mwei, naĩvawa kĩndũ 5,400. Nathũkũmanga mwaka ũsu wathela. Ĩĩ. Aya, 2015. 2015. Aiye nakakolile December. Nĩlikanaa akakolete 2014 December. Namba ũsyoka mũsyĩ. Ndi mũndũ ndasyokaa mũsyĩ aiye kaunyi nditi. Oh, ĩĩ. Akoke yu. Mũsyĩ ve kakambuni kana witũ by the way. Kai kambandĩka. Kambandĩka nĩw'o nookie nekanga short courses. Ĩĩ. Tũĩ naendete o sukulu fulani. Ĩthaa vaa Thika Road. Ĩĩ. Kĩsomo kya myaka tĩ nũndũ wa visa. Nasyoka ĩla kambuni nĩngĩ yambandĩka. Ũtivo nookie neeka tũ short courses ta computer. By the way, ĩvinda yu ka computer syaĩ nguma. Na weethĩa mũndũ ekĩte computer anengete ndaĩa. Weethĩa. Noka neeka computer and driving. Namina yu, nalika mtaa. Nalika mtaa ndikalanganga wetha 2015 yathela. Ndikalanga wetha nota yakwa ĩta ĩcha supermarket. Supermarket nandĩkwa, noka nandĩkwa supermarket back in 2016. Ĩĩ. Vandũ vetawa Kasarani. Nathũkũma 2016 yonthe. Na 2017. Ĩivika kĩndũ mwai wa kelĩ wa katatũ, nakola. Na nĩnavandishwa cheo by the way, natw'ĩkĩthw'a supervisor. Yeah, lakini naiwa nakola. Yu ndambĩte ũkola ku nĩvo natungĩte wathi, nĩkwatya mashambiki mesĩ mbathi syakwa. Vo natungĩte wathi wĩtawa Benga, not Benga Bengani. Wathi wĩtawa Samani Skulu, ũsu volume 1. Na wathi ũngĩ natungĩte wa Mamiruki. Yu no, nekalile u neĩta nzama, twĩna kĩlole twelĩ. Naĩw'a nditanelembwa nĩ vaa. Nũnakolile wĩa. Bado nasyoka kyaũ? Mũsyĩ. Mũsyĩ o ĩngĩ. Mũsyĩ. Yu wasyoka ĩngĩ nyumbani. Mũndũ endaa osa nditi mũsyĩ. Mũsyĩ ĩla ũkona maisha maku mathũka vyũ. Syoka mũsyĩ. Ĩĩ. Syoka mũsyĩ ũkaunye nditi. Bado nasyoka ĩla kambuni yambandĩka ĩngĩ 2017. Nathũkũmanga, nathũkũmanga. Ĩĩ. 2018 yu. Noka yu nambĩĩa. Nambĩĩa osa na Njamĩ navu ũtũinĩ. Ĩĩ. Ĩla twĩsĩ ngita. Twambĩĩa mbandi ũtũinĩ. Yu mwambĩĩa ũtũinĩ yu? Twambĩĩa ũkũna mbandi ũtũinĩ yu. Ai. Twakũna kũnanga ũtũinĩ twona vu wana. Twatwĩkesũmĩla, twaikasoko kangĩ tũketaa vandũ kĩato. Yu vau yu vaĩka vaa, yu nũndũ yu twokie twamyanjia, nokie namyanjia syĩtwa. Sethĩa nakũna kũnanga wathi vau. Vai vakuvĩ na kahoteli. Ai, ona mũndũ ambĩtĩsya kali, ndũma. Ah, ama nĩ wambĩĩa ũlika. Ai, nambĩĩa ũvuma. But yu by then yu. By then ndesĩtwa nĩyĩtaa lakini yokie yoswana naye kanani. Lakini ndiendaa yoweta mbee wa andũ. Ĩĩ. Ũndũ ũyũ wathelile. Twoka wesa ĩthĩa ya. Ũnete namesya nguma we. Ĩĩ. Nĩw'o ve mĩnaa yokie, Yesũ ũndũ yasũanĩie ambĩa, "Mwana ũũ mbona mwana ũũ ena talent?" Ĩĩ. Nĩw'o mokie twa organize dance fulani. Twakũna vandũ vetawa Kawethei, Migingo. Ĩĩ. So, tyo kũsangasanga mbesa, kona vangĩ ila ngũkũna wathi, ngĩũa andũ mata ve kĩndũ ngũkwata. Kona, no, mama thooa lĩu tu. Na iva wevu. Ai, kĩndũ kĩngĩ, mayawete pande. Na iva wevu. So, moka, twasangasanganga mbesa, twaumia thangũ. By the way, naumasya tũthangũ tũnini. Ĩĩ. Twa A4. Ĩĩ. Kwanza lilikanaa ve andũ maneenaa naĩ maikũlya mwana wakwa ena mathiko. Ũndũ kaĩ kanini. Tyo tũwonaa tũisovanga. Ĩĩ, ĩĩ, nĩtwene, ĩĩ. Twoka, ndanzi twamĩkũnĩa maleve we. Siasa. Ndanzi yokwa nesa. Ĩĩ. Ndũlikanaa twamĩvĩtye ĩyana. Ndanzi isu twa, ĩna manage yokwata like 38,000. Ĩsu ndanzi yaku ya mbee? Ĩĩ, ndũkola saa ingĩ ya saina. Ĩĩ, ndwaĩ saina no kũvanga tu ndanzi. Ĩĩ, ila nguma sya kala kamũndũ kanathoewa nini vaya Kalimani, tũmandasi. Kĩla mũndũ oka wĩkata. Na ndũma. Kũsiona na ndũma, na manga. Ai, ai, ai. By the way, mafans makwa, nĩ vata na mafans makwa maingĩ. Ve mafans mambendie tene mũno. O andeja ũka na chao. Ĩĩ. Pambĩu navandie mbĩo vanga ndanzi. 2018 yoka yathela. Ĩĩ. Ai, 2018 ĩla yokie yathela. Ĩsa na tũvesa, navanga ndanzi ya, ndanzi ya kelĩ navanga nakwata like 40,000. Yeah. Na ya kelĩ bado, ya katatũ bado 40,000. Tiwo 2019 yoka kwambĩĩw'a nokie studio. Na record eight songs. Ĩĩ, ĩvinda yĩu ũvanga ndanzi wĩno isiene, tiw'o? Nino isiene. Sya ini o ila syĩw'ĩkaa. Ĩĩ. No kendi, na rekodi volume 1. Aingĩ ti ta mese, lakini ve imwe masyĩw'aa no maka contradict na volume 2, nũndũ nasyumĩtye mwaka ũmwe. Ĩĩ. Vo naumĩtye wathi wa Mami Ruth, ũla natungie supermarket. Nakwate. Ĩĩ. 2017. Aya, yu nĩonya 2019 kyaũ yambĩĩa. Ĩĩ. Na nooka na ino ũngĩ wĩtawa Samani School. Isu nĩsyo andũ mamanyangangie mũno. Ĩĩ. So vai mbathi nyanya, ve wathi ũngĩ Kenya. Nĩw'o tũmwana tũngĩ twa vaa Masaku, tũnasponsetwa nĩ MP ũkwĩtwa Basil, tũikũna ũsu wathi wa ũsu. Hiyo ni ngoma yangu. Venye tu sikushindania nayo. Ĩĩ. Yo wathi ũngĩ twawĩtaa nĩ ngũtũma salamu, Mateso nonie. Ĩĩ. Yu, ĩla harakati ya wathi ũũ wa Mateso nonie, ĩla harakati ya kũvanga tũla tũndanzi, nakomboa mĩio. Ĩĩ. Na yu vala nakomboa mĩio, ve vandũ twavikie wesethĩa nĩwanzwe, ona kaa ĩkafa. Ĩkafala. Isu ũla nalatetye ĩla mĩio. Wesethĩa nake ndanzini na kũndũ kũngĩ na kũũ Kĩtui no, ĩĩ, amboesya simũ. Yeah. Yu vau yu nĩvo nathoie ngitaa syakwa sya mbee. Vau vo nathoiwe nĩ Mayani. Koo nĩ ũwakĩtie iwa nini. Iwa ũtei. Pinch ĩsu. Ĩĩ. Ngitaa twauma ũsyaku. Sasio ngitaa Ilovi. Ndanzi kĩonjo twakũnaa twendete saa 6. Ĩĩ. Lakini nangĩ ũyũ wathelile. Ĩĩ. Na twakwata nzĩa. So, maisha ma ndanzi me mathĩna maingĩ mũno. 2019 hivi, no nakũna volume 1. Ithela, noka nakũna volume 2, yu December. Ĩĩ. The same, same year. Ĩĩ. O mbathi na? Nyanya. Isu mbathi 16. Ivo nakũnie wathi ũta Kĩlole. Wathi ũsu wakũtee mwiso. Iwĩsĩ. Bado ndia launch that year. Yeah. Mwaka ũsu. Nokie na launchie 2020, early 2020 January. Ngokie tu matukũ 6 o vandũ. Ĩĩ. Noka na launch. Album ya sawa, ĩĩ, mbathi sya ikale sya kina Kĩlole. Ĩĩ. Mbathi yetawa Karo Part 2. Ĩĩ. Mbathi syetawa Mercy. Mbathi syetawa sya mbingĩ. Ĩĩ. Ingĩ syetawa Promise. Ya, ona isu syetawa sikali. Na ingĩ mbingĩ. Ya, weza thia Kĩlole kyalika mũtaa. Na wetie Kĩlole nĩkĩ? Wĩsĩ ka statement watũmĩa wasya wenũkie weeyĩta nzama we. Na Kĩlole. Oh, nĩona story kai. Nĩona story ka Kĩlole. Ĩĩ. 2019 nũlilikanĩte. 2019. Yeah. 2019. Nĩ kweli ya 2019? Kwanengana huduma namba 2019? I think nĩ vau 2019 vandũ. Mimi nilikuwa napeana. Na yu ĩla harakati ya kupeana zile huduma namba. Okay, Kĩlole nene yĩtie kuma volume 1. So, ĩsi no ndiaĩkĩte ata, ndiaĩvumĩthĩtie. Ĩĩ. So, but Kĩlole nĩ ĩsyĩtwa ya Ekũyũ. Ĩsu ti tamu ya Mũkamba. Kĩlole ĩmaanisha Oh, kĩtole. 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 Ĩĩ, wainga mwena ũya athoni aa maitũ. Si ndio Kĩlole sasa. Kabisa. Yu ĩla harakati yonengana huduma namba. Nĩw'o wathi wa Kĩlole wokie. Yu esilya ata yu? Nanengana vu ũtũinĩ. So, twanengana vu ũtũinĩ. Ĩĩ. Na naumĩte lunch. Numĩte lunch ve kalũsĩ. Tũkĩlaa u. Ĩĩ. Nĩ kana ũinge mwena ũngĩ. Ĩĩ. Ngĩkĩla u vokie beat ya ndũrĩrũrĩrĩ, tĩrũrĩrũ, tĩrũrĩ, tĩrĩrĩ, tĩu. Akwatie? Ĩĩ. To, to, to. No sio simũ, na rekodi, nona nzembete job. Ĩ beat. Ĩ beat tu. Ĩĩ. Wathi nĩ kethe, wathi ũtungaa kaindo keana. Wathi ũtungaa kaindo keana. Kala kakũkĩa kwamba record. Ĩĩ. Na record yo, ntĩtĩ, tũtĩ, tũtĩ, tĩtĩ. Na record, na nai job. Ine somi na wĩa. Nesa ĩnũka, tyogo nokie na relax. Kĩla ngũnia mũnuka najaribu kũna chao. Vaa ngitani. Nakũna nekĩa rhythm. Na namba relax. Ona wao wathi ndwa ũkasuosu. Yu wekalĩte mĩthenya ta ĩlĩ, ũtwaĩle ũnengana huduma namba. Nĩw'o no wĩe nayo ĩ nini, ũwathi mbene wekata. Woka. Okĩte ova. Nengana huduma namba na ambe fanya na ikwata. Na ina rekodi nao kasamũ kaa kambega. Ĩla huduma ĩnokie namba, nĩmũnatinie Kĩlole. Natie lau. Okay. Ehe. Nyinesa ĩnũka ĩ. Ĩĩ. Athi wakwa na buvangi na minia. Wathi ũnindia kĩndũ kĩana. Ĩĩ, kanini. Ũngĩ wĩthaa wĩ wana. Kĩla ndĩsĩ kana maimũ kana ndiaisoma kĩla kĩetea mũndũ wathi. Wete, no wete either line, ĩĩ, kana stanza. Na ikakwĩva Kĩlole kyaumie wĩnĩ. Yeah. Ora tũsomethya maũndũ maingĩ, nginya watavya ũndũ mũndũ wĩvundĩasya wathi. Ĩĩ, kana ũndũ wathi ũkĩaa mũndũ. Ĩĩ, lakini nye, Nye yu kivyangu yu. Mbathi ve ũndũ syĩmbũkĩaa. Mbathi ndungaa. Mbathi ila nĩinaa nĩinaa kĩ maita atatũ. Ve wathi wa kũkĩwa beat, ta ũsu wa kĩlole. Ĩĩ. Second, ve wathi ũkĩawa nĩ wathi mbene. Lakini waina kyaũ ingita. The likes of wathi wa Wini, ve wathi wĩtawa Wini wa kĩlole. Ĩĩ. Kana wa mino makũnĩ, ũyũ wĩtawa Ngũthũnũ. Isu mbathi syambie ũka, vate ngita, o nĩ inyoko au nĩ maũndũnĩ makwa. Ngũthũnũ yokie, ĩĩ nĩ kĩlole. Ĩno nĩ Ngũthũnũ. Ũla mwini wenyu. Navikisye ovu na narekodi kau. Ĩĩ. Nakwatya maũndũ makwa. Wini naw'o nĩ wathi wokie. Nĩ kũkoma naĩ nakoma. Ĩĩ. Na naĩ home, by the way. Naĩ Kale navika mũsyĩ. Ĩĩ. Nĩkũu, ve ĩvinda ya mbua ũtathĩ. Nĩkũuaa mũno. Na yo Kale neilĩĩla u. Vooka nini, kanini uka. Nĩkũmanya Ngai mwe nĩũlalya. Ĩsilya ũndũ ndonya kwĩka yu tũtwaane. Ĩĩ. Nona ndiene nakoma, ndinasĩ netewa ngomete. Ĩĩ. Ũsu no wathi ũla naeteiwe ũtukũ. Ĩĩ. Na ũku nosa simũ nekata. Wa rekodi. Na rekodi. Ĩĩ. Aya, wathi ũla ũngĩ yu. Isu mbathi naũnenga, isu mĩthemba ĩlĩ ya mbathi ngũnengete. Ĩĩ, vatiele ve kũtunga beat. Ve kũkiwa wathi mbene. Kĩla kĩngĩ nĩ kũtunga mũndũ. Kana kelĩtu ka mũkoeni no keakandavya ĩ. 2027 ndienda kwĩtya kĩvĩla kya MP. Akoka akambĩa ĩ. Ũnungi waka wathi ndona kwĩka ata? Kũthiũũka ko. Ĩĩ. Ũsu nĩ wathi wa ũtunga. Na wĩ vinya. Ũndũ yu no nginya ũkenge andũ. Ũndũ no nginya metĩkĩla kana kelĩtu ka Makueni. No ngwatie. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmatavĩtye mpaka ũndũ ũtethasya andũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Isu mbathi maita meana. Simbũkĩa sĩw'a au. Ĩĩ. Ya, na kuma ĩvinda ya kĩlole na ĩngĩ kyoka thĩna wa kĩlole kyoka yu vaa 2019, 2020. Ĩĩ. Corona nayo yoka. Oye, nĩwĩsĩ yavĩngĩsie o maũndũ. Ya kũkũna ta mũndũ. Ya ngũna ta mũndũ, nũndũ nakwa ndiaĩ navika industry-inĩ nesa. Ehe, no ĩndĩ waĩvundĩa, ngasya ĩndĩ walika. Nĩndĩ nalika. A test ya waters. Sinyinya kĩla kyambĩthasya moyo yu. Ehe. Nĩ kwĩw'a kana kĩla letio inĩte kyaũ. Kĩlole. Kĩlole. Ehe. Yeah. Ehe. Tũyu asyai mamosie ata ũndũ waku? Vaĩ thĩna? Vaĩ thĩna mũnene mũno. Mũnene vyũ wa kwova na kwova. Na wekie ata? Asyai atũi. Metĩkĩla. Kwĩsa convince, kwĩsa ũma convince vaĩ na thĩna mwingĩ nũndũ yu. Ndũkambe ũlwa kana numĩte from a religious ni family. By the way. Ala matambũaa kana waema ũthi kanisa wa kyumwa wĩ wa Satani, nĩwangwatie? Direct na vai. Yani ala matambũaa ũtaendete kanisa. Wa kyumwa, wĩ wa Satani vyũ. Ti sawa, ndwĩ complete. Ehe. Ũtena kĩtumi kĩanu kya kwamwĩ kanisa wa kyumwa. Ĩĩ. So nenda yu ũndavye yu numĩte yu. Yu kĩlole kyumĩte yu family-inĩ ĩsu. Mam, kwanza mam nĩwe tisho vyũ, nũndũ ũsu nake. Ehe. Nĩ ũla wa kanisa nda. Ĩĩ. We, vaĩ na nini? Vaĩ na thĩna. Ona atũi angĩ bado vaĩ ona thĩna kwĩsoma convince. Ũndũ likanaa ve makai mavikie vandũ. Nambĩte lwa tũthangũ twa ngũtavasya twa, tũvwaa twa mathiko. Ĩĩ. Na yu makũlany'a yu kaa. Yu kaa kaumĩlĩĩlaa kũkaamwe. Ĩĩ. Na kĩndũ kyu kyanikwaza mũno. Vu nĩvo nookie na ona kasamũ kaya ka mwĩso va ndimina wathi. Ndonelele va. Ndungaa kĩndũ kĩna kĩtumi. Ĩĩ. Yu kana nakũlya nũndũ wa ĩ. Ũwake kata, akaumĩlĩĩla va. Ĩĩ. Iketha vaũlũ ve mang'anda, ve nganya na nganya na nganya ĩ. Ĩĩ. Yu tũkaeka ĩthukĩĩsya asu, twĩthukĩĩsye kamũndũ kaa. Nĩvo natungie kasamũ kake, ndonelele va. O, aume olea. Wow. Ve mwana. Ehe. Ũtũaa vo. Yani, umeona ũte ũtũaa vo mwana. Kabisa. Ici syĩndũ syũkaa syĩ na kĩtumi. Na kali kũu. Yu mamwesie etĩkĩla kana, though no mũndũ ndaĩsa etĩkĩla. Mbĩa nĩ senzi mbathi isu. Etĩkĩlile kana nĩ wathi nĩ wĩa. La nokie nĩmwĩkie shopping na namũnenga mbesa kwata. Akitombea ii. Kũu neyo kĩndũ serious. Ehe. Amwena yu nĩkatha yu, wana ngakuwa ngasimba mĩtaũnĩ izo umĩlĩĩla va. So akatulia. Okatulia. With time, with time, ndisaina navika volume 4. Ngũthũnũnĩ. Kũu vaumetĩkĩle mona kweli mwana nũkũmaanisha kĩla wĩkĩte ata. Ũkwetya nũndũ nĩsĩ andũ aa ma tene me na mentality nthũku. Ehe. Kana mwini nĩ mũndũ wa vangi. Ehe. Maitwaanaa, ehe, me kĩko. Ĩĩ. Yani andũ useless. Avia vandũ, ona mbona kamwana ĩsa kaendee o nesa. Ndionaa kainywa, kaitũmĩa steam. Ndionaa kaiselewa, ndiw'aa kaiweta naĩ. So kũmaanisha wathi nĩ kyaũ? Kwĩvo mokie metĩkĩla almost kĩla mũndũ mũsyĩ etĩkĩla kweli wĩa nĩ wathi nĩ job. Ĩĩ. Na ikakuwa hivyo. Wala wanga, long journey. Wala wanga syĩndũ isu syonthe waweta ndũtũmĩaa any? Nothing. Inusaa sigala. Yeah. Yĩsaa mũraa. Ona nona yu veka wathi nini teka ketwa ti sheria. Nĩ. Ndiĩkaa, ndichongaa, ndinusaa sigala, ndivĩsaa kĩndete. Ũkĩ ndisasya ndinusaa lakini no wĩtwe nĩvo. Eh? No wĩtwe nĩvo wĩ vau ũketwa nzĩ we nĩ vyũ. Yeah, yeah. Nĩthĩnaa kavo. Ũndũ nusaa ngew'a. So ve kiwango nywa ngambĩa ĩw'a. Thĩna wĩthaa wĩvo. Ĩĩ. So, ninakuanga tu natural. Nĩ natural. Eh. Imanya kana nĩ mamu wokemeie kana nĩ aje. Nĩsĩ wekala akemee syĩndũ. Awanga, aina mũndũ ndamanya ukweli. Ndwĩsomanya by the way. Akishua. Ĩĩ, ndũmanya. Lakini no waveve kĩndũ imbya. Maisha imamanya by the way. Aye, maisha nũndũ wasakũa. Ĩĩ. Okay, nye ndinasya syĩndũ isu nthũku. Nyona ngethĩa wĩsũtũmĩa na ũkambĩa, bora wenje ũkũthwa, nona nyinaelezea tinyitanyi nzovi nĩ nthũa. Kĩndete kyu nĩnaelezye kana nĩ nthekaa. Kũtheka nthekaa. Nanywe by the way vangi nĩ high school. Nanywe by the way vangi nĩ sukulu. Ĩvinda yĩĩ ngũkua ngitaa na nĩnengete suspension ya two nini, 2 weeks nũndũ wa vangi. Nĩnanywe vangi nĩ sukulu nakua kĩsululu kĩla naendaa nakyo sukulu vandũ va like almost 1 kilometer. Na kĩsisi umwa nakĩtaĩwa tai kĩsululu kĩkĩ nguaa ndaila ndyaesa kĩkua. It's a true story by the way, kotheka. Nĩ serious. Nĩnakuie kĩsululu. Na nooka ujinga ũsu waendeangie ũu nesa kũnzĩa mwalimũ ngũmi. Nĩvo nakũnie suspension ya 2 weeks. Na kuma vu, nĩna kĩndete twaminana. Yeah. Uwe andũ kĩsululu matwaĩte va? Mwana atĩthye kĩsululu na ngewi, mwa kĩsululu mwando atationa. Ũnguaa daily, na nye ndiũkuaa, kwani nĩ wake? Twethe nĩ wake. Tio nakĩthĩkie. Wange nĩwĩsa ũchizi tu. Ĩĩ, nũndũ mbaka mũsyai wokie sukulu. Ambaelesya story isu sya kĩsululu. Nĩsĩ nenge veo syana ila tũsoma nasyo atũi. Ĩĩ. Syandia syaelesya, noka natavangwa, nĩeka na syĩndũ isu. Wesa ndikwĩ, ndũkwĩw'a. Ona vayamina like 1 week. Ĩĩ. Nakũnzĩa mwalimũ ngũmi. Ĩĩ. Tiwe kwenda wakola syĩndũ isu. Natũmwa. Nũntheketye. Mũlaa nachonga nthekaa mũno. Njambĩa ĩw'a choo. Na ichoonĩ vai kĩndũ mumasya. So, nikaka. Tinye kwenda. Yeah. Yu nĩ shiau. Ehe. Wangi wa mũndũ ũthekye. Anyway. Ai, no se, nĩongela matukũ. Nongela matukũ we. Nongela matukũ. Anyway, nenda kũtũnga vaa ĩtina kidogo, kana tũke nthĩnĩ wa ngita, na ndisisya makũlyo vaa kidogo. Ĩvinda ya mbee wasyoka, umĩte Ilovi wasyoka mũsyĩnĩ, nĩwamwa ũvanga band vu ũtũinĩ. Ngitaa maumisye va? Ngitaa ĩ? Ĩ. Nĩ kana mũthi nginya mwakũne ku mwathoewa maandasi. O ngitaa itũ twĩka, tũ practice nasyo kũya. Ĩ, yu nĩ kana mũthi mũkakũne ndanzi ĩsu yaĩ ya mbee ĩsu mwakũnie ngili 38. Yu ngitaa sya mbee yu. Yu vaa tũthi vaa kĩĩmanĩ kũkũna ngitaa yu. By the way, yu twaendaa ngitaa ithi, navithaa sya kanisa. Nĩomonaa. Kwamba kwega. Ĩla ngwĩsa ĩtha nĩ stable, by the way, nĩsothoa ngitaa itatũ ndwae kanisa. Nakuaa ngitaa sya kanisa. Vaĩ ngitaa ya rhythm na ya bass. Exactly ta ithi. Isu ti ila nakuaa sukulu. Ĩĩ. Lakini yu ithi ngũkũnasyo vaa kĩĩmanĩ, ndisyo nesiambĩĩa ũkũnasyo ndanzi. Sya ndanzi nakomboa vandũ vetwa Kĩthimani. Vala nakuelesya jamaa ũsu wasiovika vandũ anzoea. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩla mĩio esokũna, aiũkũna we ndanzi Kĩtui, na nye ndiĩsĩ nĩsĩte mĩio. Na saa ii twĩ like five. Na mashambiki saa isu metele kionjo. Ĩĩ. Ku nĩvo yu nathoete, nathoa ngita ila syakwa yu ndũaa nasyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Wakwatya? Ĩĩ, nakwatya yu. Kabisa. Okay, ngũkũlye, Nairobi, waina wathi, nĩwavika Ilovi, wamanya mtaa, wainya wathi waku 2019. Waina na mwini ũngĩ? Bandini yake maybe, wandĩkĩtwe? Ko vai vatonyeka, kana ka kanisa? Eh? Aya, aya, ata. Ũndũ ũsu kotonyeka. Kovaĩ vatonyeka yu wamba kwĩw'ĩka yu aini, aini yu aini nendie. Vinda yu asanii te meka moka kũnanga ndanzi kuna Akeni wa Maria. Aini ndie ĩsu. Ayu ethukĩasya mbathi va? Na aini ethukĩasya na letio. Ona kwanza ĩvinda itu kwĩ kũthũku mũno yu letio. Ti lwa twa tene. Kwĩ memory. Kwa hiyo ibidi wewe weka wathi kekiwa letionĩ. Ũkra. Yaku nĩ kũkra. Nũndũ wĩna ĩla passion ya kyaũ? Ya kwina. Ĩĩ, na ya kwina. Ĩĩ. Yu twaishiaa maisha asu. Lakini ũkesa ĩthĩa yu no kawathi ũketha nĩ kahiti kaumie yu, ilikana hata wathi wa Katiwei wa Manzala. Na wathi wa Keni. Mbathi isu nasyĩthukĩĩsye kĩlungu kyaĩ kwachani. Na ũyũka ĩngĩ, ĩkĩwa ĩngĩ nini. Ũkũlikaa wĩyo. Nakwatya wathi w'onthe, mpaka kũma wetana mayelo. Ĩĩ. Waisha, yani wĩna passion ya ũndũ ĩ. Ĩthaa wĩ sharp mũno. Ĩthaa wĩ sharp mũno kwa cram kĩndũ. Tutambĩlĩlye kwa SMS pia ngũtũnge ĩtina. Ũyambĩĩa ũthi ũkarekodi. Ve mũndũ wĩthaa ũsapotie ĩvinda ĩsu? Maybe unaweza kumbuka. Na mũndũ ũmwe wĩthaa ũsapotie kunya wathi, maybe yo support na mawazo pia. Volume 1 kana? Kwambĩĩa vu volume 1 ovasongetwe. Volume 1 nasapotiwe mũno nĩ mashambiki kwanza me aingĩ piũ. Nasapotiwe mũno na andũ aingĩ. Na ndiona bado watu tũvesa kũkũna ndanzi vaya no ngwĩka ata? Ndina mahitaji. Ndinusaa vangi ndiĩka ata? So mahitaji makwa no sota na kũya syavati. Syavati icio syanthĩnasya mũno ĩvinda yĩĩ. So bado nĩiana kyaũ, tũvesa. Lakini with the time nakũna volume 2, masapota ivo mambĩĩile ũka. Vovokie jamaa kwa imwĩtaa mũndũ ĩsĩ. Yikalanga voka jamaa ũngĩ nĩmwĩtaa Dani Kanzioki. Yikalanga voka ũngĩ wĩtawa Patrick Molirunda. Yikalanga ti voka ũngĩ wĩtawa Holton. Yikalanga voka ũngĩ wĩtawa, kwanza engineer ndeke wĩtawa Tendi Kaũngũ kana TK. Yani ũu ũndũ ũmanyĩki, wathi step. Wathi step, nyo makai ma laundi ũkona ona maithĩna taitũ. Taitũ ya thĩna. Ũkaina mawathi nana, vai kamwe kesikie. Abayo ndũkona support. Aume pa. Aume pa na ketha mwini mbee yu. Nĩkwambia ũsovwa. Nĩkwambia andũ mekĩwe kĩlĩkonĩ kana kamwini ona wakanenga mbesa. Kaendaa ũnywa akaivonda nako. Ĩĩ. So, mananga. Nũw'o. Ndwĩsa invest ya vandũ wĩsĩ nesa vaikekata, ndũkatetheka. Ĩĩ. Yeah, but I thank God nĩendee nesa. Nĩsaa wathi, nganywa wathi. Na ngekĩa wathi. Ndwena nĩ smart. Ah, wĩ smart, ya. Ũĩ wathi. Ũũ nĩ wathi. Nĩtũngĩaa Ngai mũvea yu. Nĩkĩaa wathi, nganywa wathi. Na ngakũna maũndũ ala angĩ ma kĩmũndũ. Wathi. Tũmaendeeo, no wathi kĩla kĩndũ. Tũmaendeeo twa oro twa twa mũndũ. Sika, kando na wini mũndũ wa maũndũ ala make ma. Ĩĩ. Ngũnaa ona mbesa ya kyaũ. Ya wathi, kwani wathi watwĩkie wĩa. Kwĩ watwĩkie wĩa. Ona waisya ĩ, ũndũ mũthooasya CD vu ĩtina na ũyu ũndũ YouTube ĩkw'o nĩ kwĩva? Ya, nũkwĩva, nũkwĩva. Tene kwokie platform mbingĩ mũno sya nini. Kuna YouTube, kuna Mdundo, kuna nyingi sana. So we mjanja. We bora we wathini wĩthĩwe mjanja. Sikwĩkala ũu ũleketie saa. Wa upload wa nthĩnĩ wa platform ĩsu. Share watu wajue. Wata download na utapata pesa. Ngetha nĩwambaa mathangũ oyu. Ndanzi nakũnaa vyũ. Last weekend ũna yaku? Last weekend nakũnaa kĩla weekend yĩtwa Stambini. Kĩva Garissa Road before ufike Kĩthimani. Ĩĩ. Na w'o weekend ĩĩ wĩvangĩte yaku kana? Weekend ĩĩ nĩvangĩte lakini kya thano va. Leo ndiĩ tũnombĩwa mũno lakini nyie mwa ndiũmbĩawa kava ngakola. Oh, mũmbĩwa wake ata? Tũkew'a na mbesa, ũsio wavika. But isu nĩ ivĩndĩ tweseile tene. Ĩĩ. Ketha ĩkũmbĩwa twambĩwe tene tũkitaa ũvindya. Ĩĩ, mala ndiĩ mongona maitanda. Ũkũna, in short, yu wathi nĩ mbwa kĩkĩ kanjo. Ĩĩ. Ũkũna wa syĩndũ mbingĩ mũno wakĩta ũvindya. Wakĩtasya no mawĩsĩlo. Ĩĩ. Yo maisha, vai vandũ vatethaa challenges. Ona maisha ma mũndũ ũla wa kawaida evanza. Ĩĩ. No wĩsĩlaa challenges fulani. Ĩĩ. Yeah. Okay. Nendosa makũlyo va kidogo, kana ĩndĩ ũtuguzie gitaa ĩsu kidogo. Tusongere ndisya mashabiki namo maĩtye ata. Kwamba yu kavambe vitambo tumwa kidogo na mwene tũ request tũkũnĩwe gitaa. Kana wĩthĩe nĩngĩ taminũkĩlya show ya ũmũnthĩ. Mũndũ kwĩtwa Martin Maingi ũmbĩte kethya Samakuo kĩlole sana. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Brayo Marcus wambĩa ngethesye. Nĩwakethw'a by the way nĩ mũna ũkwĩtwa Brayo Marcus. Ũsu nĩ cousin yakwa. Mũndũ kwĩtwa Ngutwa Band. Ambĩte ngũkethye sana. Kaĩ mũna wakwa wa vitha mũno. Kayara Mũtũlanĩ ambĩa Nairobi Pipeline team nĩwakethw'a. Bruno the Blyden wambĩa kũu ngalĩko sya Thika Tindani, ngethesye bro ũsu vyũ, tũmwene live aki, angũnie Chenyeke wa Chenyeku. Hadi hizo na ndio maanisha. Hiyo ndio nzika. Faith Musa, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Gikonyo wambĩa ngũkethesye Samakwa Kilole sana. Thank you sana mũndũ kwĩtwa ĩndĩ Kamonzia wambĩa timwi. Atũkũnĩe samani sukulu. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Iban Mũrĩmi wambĩa ngote Kilole sana. Nzombe Francis Kasikala wambĩa kethya mũna ũsu mũno ngalĩko sya Pipeline timwi. Thank you sana mũndũ kwĩtwa Samson Musyoka wambĩa ngalĩko sya Eastleigh Airbase, mũsyĩ mũnene wa Kenya, Nairobi timwi. Asante sana. Maiti na maingĩ timwi vyũ. Samson Musyoka, thank you. Ambĩa nĩmũkethye sana, iwakethye mũna kwĩtwa Ethoka Danger tu, lambĩa ngalĩko sya Utawala timwi. Naketheka sana. Na atũkũnie, akũne promise. Sawa sawa. Peter Mas Antonio The Rock, wambĩa Kilole, aketheke sana, atũkũnie ti sheria. Nĩ ngalĩko sya Kitengela, sawa sawa. Martin wambĩa Jericho Makandara, twĩ vamwe, sawa sawa. Keith Vote wambĩa ngalĩko sya Saudi, niko locked. Wĩsĩ wĩ Saudi Arabia, oyu, ithe yu twĩ ũtukũ, inywe mwendee na ũtumbũla wĩa. Nĩkye kwoko. Imagine oyu, ithe kũũ nĩ ũtukũ kwoo, nĩmamũkĩte me mawĩanĩ oyu. Mawĩanĩ. Salimikeni sana. Mũndũ kwĩtwa Martin Maingi, thank you. Nicholas, Nico, mbĩte kethya Kilole sana. Iwakethya mũna pia kwĩtwa Peter Mike. Ambĩte kethya kasee kau, kaendete safari ndasa mũno. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Kamonzia Junior. Kwĩ kyaũ, Jimo James wokethya, kuma ngalĩko sya Ithanga. Arĩ na kuku kwenyu. Junior, thank you. Ũla ũngĩ nũ James, thank you sana. Boniface K Musyoka, thank you. Kisinga, thank you. Vincent Wambua, ambĩte kethya Kilole, sawa sawa. Regina Nduku, Minister Mwiu, mũndũ kwĩtwa Stalin Mwende, John Te wambĩa timwi, Boni Mwendwa wambĩa timwi, kethya Kilole sana. Fredrick Charles wambĩa timwi, Wambua Boniface, thank you. Babu Kavingoni, asanti sana, wambĩa nĩũkethesye Kilole sana. Jemo James, wambĩa mũkethye sana. Mwea Japheth Joseph, mambo vipi? Ngethesye Kilole mũno, no mwea nĩ Mawaya kuma Kambiti Murang'a. Nĩnaketheka sana. Musyoka wa kwa Mbalũ wambĩa kethya Kilole mũno, no mwea nĩ Mawaya, nĩnakwona, kethya Kilole sana, nĩ Musyoka wa kwa Mbalũ, ngalĩko sya Katui Miũ. James wambĩa mũna ũsu nĩ wa kuma Ithanga. Nĩwakethwa. Vathi andũ ma kwenyu me vaa onthe. Asu mangwata, asu matambũaa mũno. Asu mani support mpaka twasanga mbesa. Ĩĩ. Kyakũna mbandi ya mbee. Atũnya tũthangũ tũ twaĩvwaa mathiko. Ĩĩ. Ĩĩ, ũke akũnĩtwe malaa mavwaa ma mathiko ko. Kathangũ kwĩ kakũmie. Tio mawĩsĩlo. Nĩ mawĩsĩlo ndũke. Mawĩsĩlo. Ndũkesa jali. Francisca ambĩte Kamindo. Kethya Samakwa sana nĩ mũnaa wakwa, Franco Kamindo. Naketheka. Sawa sawa. Onesmus Muli. Wambĩa, audie next, ninye ngamũsupport. Ketheka sana Samakwa Kilole. Ũsu wetawa Onesmus Muli. Na ngashukuru sana. Audio next, ĩla ũkunya. Manzana nake. Nĩwe ũkaĩvĩa. Nĩ sawa. Aaron Tutu, ngethesye Kilole sana, iwakethwa. Jemo James wambĩa nĩwakethwa. Asante, by the way, mwĩkaa nesa, by the way, Fridays. At least mwĩkaa nesa. Ũsu nĩ wathi. Na nĩngũhakikisha nĩwe kũu waweta. Stano Mũtĩsya wambĩa kethya Kilole sana, na ũkĩmwĩa kamwe ka mũtuku wa mũthetheni. Sawa sawa. Patrick Snipes, ngotea Kilole sana, nĩ Pato kuma ngalĩko sya Ithanga Kakuzi. Andũ ma kwenyu me vaa onthe kweli makwendete. Nĩ mbogi. Aha. Lika mbingĩ. Mbogi isu yũkaa yonthe in full force. Ole Devi, ngethesye wa Kilole sana. Sawa sawa. Nzombe Francis Kasikala, sawa sawa. Ala angĩ onthe vau. Oh, tũsongete ũu, ngotea my bro sana, MK Moses. Ũsu bro. Oh, bro wa yours. Bro. Nicholas Mũthĩnikĩo. Sama nĩ mũndũ wĩyĩsĩ mũngethesye mũno ngalĩko sya Umoja 3 timwi. Ebani Mũrĩmi ũmbĩtwe kũnĩwe keva. Martin Maingi, kelĩtu kama kwendethya Samakwa eme vau ndeyonaa, na nũtambũaa mashabiki mũno. Kabisa. Thank you. Ĩthoka Danger Tool, Kilole akũne kamwe ka kanisa. Sawa sawa, Musyoka wa Kambalu kasee kau nĩ vata nako kelĩtu no yamba ũmwe atũvangie, atũkwatangie nyamũ ĩsu. Yes, yes. Na The Kims Online, kĩambĩte nesa. Na ala angĩ onthe, mwenda nũkũnie keva, by the way. Ethĩ tenda tũtwambie na wathi ũsu waku wa Kilole. Ndambia vu. Wathi wa Huduma. Huduma namba. Mayete request va. Rhythm ya ndau. Ĩla mama inogie namba, nĩ mũndati na ĩlole. Kandenzi ni. Ĩla nduma inogie namba, nĩ mũnati na kĩlole. Iveti asee syana mũika inyonthe mwati na kĩlole. Kĩla kona ĩ Kenya yitũ yonthe mwati na kĩlole. Kũrĩjĩsani mũno mbile na mũkekĩa kĩlole. Kĩla vandũ no kĩlole. Kenya nzima no kĩlole. Kĩla vandũ no kĩlole. Kenya nzima no kĩlole. Bandi yako no kĩlole. Ona shabiki kĩlole. Climax. Just to be brief. Ehe. Ah, Martin, Martin. Oh, director wakwa kwa mbokelele gitaa isu asa tafadhali. Tafadhali. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Okay, sawa sawa, nĩwatĩĩe kanisa. Ai, mũndũ kwasya, atũkũnĩe kala ka Ti Sheria. Emani Mũrĩmi atũkũnĩe kala kawathi ketawa Tambũa Wathi. Aya, sawa, mwĩa atũkũnĩe kala ka kana karo. Sĩtwa Jemo James. Ve mũndũ ũtwĩte vaa ũtũkũnĩe kamwe ka kativũi, kamwe ka ndawa. Fideli, Fideli, atũkũnĩe kamwe ka Sanita. Fide, Fide. Aha, ndakolwa nĩ Mwendwa Maria, ũsu nĩ James, Jemo. Kamũkondi yũke. Martin King. Ehe, kamwe ka Kĩmangũ. Katito. Ana maitĩtye vaa. Kamwe ka Malũĩnĩ. Mũnakwĩtwa comedian Kazungu. Aisha Mwongela ambĩte kĩambĩte nesa vyũ nakwa nũkũkũna ngitaa suni. Mwĩa tũkũnie kamwe ka Ishimo, Maima. Kamwe ka Ken wa Maria. Ndatikane atwĩra ũrũkũnĩa kamwe ka Kĩkũyũ. Ara ndanikane. Tũthiĩ tũgakene. Okay, sawa sawa. Katombi kamwe koke, fide fide. Pia yo nĩ kĩnono kuyũke. Na karanga macha. Ĩno nĩ ngũthũnũ, wathi ũsu. Kazi safi, by the way. Wĩsĩ yu imagine ũndũ atese ko ĩvundĩsya ngitaa yu nginya yesa ũkumĩlya. Ta imagine tu, waĩtĩa Myanyanĩ kyaũ? Myanyanĩ, sub-location Chuka. Sub-location Chuka, Myanyanĩ. Yeah, ngene yĩta Chaume. Ũtũi twĩtawa Chaume. Ĩĩ. Na wasomea primary. Ĩĩ. Chaume Primary. Ĩĩ. Box, nĩ kwa form six, whatever, ziko 10, 15 thika. So, ndiene yĩta mbati kwa Chaume. Vai nengĩ yĩtawa Ĩthanga, ndiene yĩta Ĩthanga. Vengĩ yĩtawa Kakuku. Ve soso kwa witũ yĩtawa Kakuku. Ĩĩ. Ndiene yĩta vengĩ ya Kakuku. Ve ĩla Kakuku ya tene ina ya Mũteti, John Mũtũa Mũteti. Ĩĩ. Ũla wainaa lwa lwathi twa mwĩĩtu watũlawa. Ĩĩ. Kwa hiyo mwĩsĩ lwa lwa ũnene. Ĩĩ, nĩtwĩsĩ, nĩtwĩsĩ. Yeah, umeshtakiwa. Yeah, so option ĩla natianĩw'a yo nĩ Mianyani. Yeah, our sub-location. Nĩnonie kana ũkĩlayo. Ona saa sitũ sitũ tũisembangĩte kidogo. Nĩngwĩsa kũmantha ĩvinda ĩngĩ pia ona vate na haraka kabisa twenge wambe angĩ. Uko na story mzuri. In fact, wathĩa na story wethĩa yakava syĩndũ syonthe pyo. We, wathi kĩla kĩndũ aĩ kya maana ĩ. Mũndũ endaa mbwa wĩkalatĩte. Nĩw'o. You have to learn to be patient. Nũndũ leo unapanda, kesho unashuka. Ndwĩthaa ũndũ vethaa vailye nũndũ ĩ industry ĩthaa ĩ competitive. Ĩĩ. Kya maana we heshimu wengine. Bora ndũkoke pia wenda kwa outshine ala me ũlũ waku. Bro, hauwezani. We kanyanga tu nini yako. Ni kweli. Ve kaĩndũ kasyaa, you can never outshine your master. Exactly. Vai sua no mwe vesa ĩtha vailu. So, weenda tu na hiyo yenye umefunzwa tu. Kya maana kwĩtha patient. Be disciplined. Heshimu asu me ũlũ waku. Na ivoya Ngai. Ngai no ũtwĩkalĩlya kũũ. Ĩĩ. Vate mboya twĩvika vu tũvikĩte. Ĩĩ. Na kya maana, eti sua ũmwe ũkesa moko kũlya, no inyie nĩtawa Kĩlole. Kana no inyie nĩtawa Nganya wa Nganya. Ĩĩ. So just a matter of time. Kwĩnenga time. Andũ makwĩie wavika Mũtongoi TV tusalimie kwa ndatĩka ilĩ tu. Kwanza no ndiye mo makethia, ndiye mo kethia. Ĩĩ. Mam. Mam, we, ona ũmũnthĩ ndaĩsetĩkĩla kana wathi nĩ nini. Manthĩ ndaĩsetĩkĩla kana wathi kw'o nĩ wĩa. Ĩĩ. Ambĩa syĩndũ isu ndenda ta wa leo. So nĩ mũkethe vala wĩ. Ĩĩ. Ena vona mzai. Na kabro uge ĩta MK Moses. Yeah, na nĩ family. Kwaja vala vaĩ no masyaĩsye ndati woo. Ĩĩ. Nĩ make sure maĩsaa ngitaa ĩno. Na kyu kĩla kĩngĩ kya maana, na masapota mawa by the way mambumĩtye vaasa mũno. Omesukielezo ngwe na ũkwata mũndũ inguni asimu akambĩa nda milioni. Nĩmatũmĩa nde ũkwatwa nini. Ĩĩ. Ndena ndesilya yani ya kelĩ. Ĩĩ. Jamaa wĩtawa Benedict Wambua, kana tũmwĩtaa mũndũ ĩsĩ. Ũngĩ tũmwĩtaa Patrick Mulirunda. Jamaa ũngĩ tũmwĩtaa Duncan Nzioki. Ve jamaa ũngĩ tũmwĩtaa Tony Holton. Ethaa USA. Ĩĩ. Ve jamaa ũngĩ tũmwĩtaa TK. Ve jamaa wĩ vaa Kĩtui nake tũmwĩtaa Nameless. Ĩĩ. Kamũnaa kawa ka vinya mũno. Na ĩndĩ ve mũnaa ũngĩ wĩtawa Ava Mbese Spangwingi. Mũnaa enthaa e roho safi. Ĩĩ. Na nenge ma ala angĩ onthe. Akina Marcus Rojo, asu imo twambĩania mbandi yayo mayosany'a nini mwangoni. Na mĩnaa yonthe ala mangwete kw'oko mbikĩa vu. Ndimĩa twĩ ĩmwe mpaka maũndũnĩ. Ĩĩ. Kĩla kĩvo no maũndũ aa mendaa mbola. Yeah. Nĩashukuru mũno kũvika kũu kwitũ. Nakwa natũnga mũvea mũnene. Nĩ kwela tene. Kwela tene. Na nengĩ natũnga mũvea mũnene mũno. YouTube, Facebook, tũkwĩtaa ata kũu kwanthe mitandaoni, TikTok? Oh, by the way, mambe ũnifollow vaya. Facebook. Ĩĩ. Page yakwa ĩtawa Samaku Kĩlole. Kĩla vandũ ĩtawa Samaku Kĩlole. Wathi YouTube, Samaku Kĩlole. Ate subscribe pia. Ndai ma subscribe, ma like, ma comment na ma share. Ĩĩ. Wathi Instagram, same same, Samaku Kĩlole. Wai ĩngĩ ĩtawa Thread, bado Samaku Kĩlole. TikTok. TikTok, Samaku Kĩlole, huwa si change. Na kya maana, ve vangĩ tu tũvetaa Mdundo. In case ũveka wathi ka Kĩlole ũtethaa nako. Sema Mdundo. Download syonthe kune free. Bora wĩthe na wĩna data kana ĩ vakuvĩ ya wifi. Ĩĩ. Ya na next week ndimĩa metele kangetwa Nthũngĩ. Nthũngĩ. Ngũmanenga Nthũngĩ. Matavya ĩkyaũ nthĩnĩ. Nthũngĩ. Yeah. No tunaisubiri. Tũmĩeteele. Mĩeteele yu. Kuna form sya weekend ici ingĩ? Yeah, form sya weekend syĩkw'o. Syo nĩ sya nanũkie. Nikiconfirm by Monday. Lazima tumarushie kwa page. Mtandao. Sawa sawa, nakwa ngashare. Kabisa. Namba yaku ya simu? Namba yakwa ya simu. Makienga mũikakũne, syavĩtũka saa 3 mũikakũne. Family nĩwendaya. Bani, bwana. 0710 937 884. Aingĩ. 0710 937 884. Yeah. Asante. And all, na no love jamaa wangu wĩtawa Odi wa Kwenu. Ũsu nĩwe ũndisainia syĩndũ ila mwonaa vaya YouTube. Na mwana ũngĩ tũmwĩtaa Stanley na Maindeke. Nĩwe ũndisainia bado. Ĩĩ. Na mĩnangĩ ya vinya akina Katangi Boy. Na Stanley Senior, mawetaa kweli na matĩĩa mũno me vaa nini, me vaa Facebook. Ĩĩ. Matavasya ũkweli. Tũmwana tweke kwĩkala ata. Tũkinye mbola. Ĩĩ. Kabisa. Samaku Kĩlole, nimeshukuru sana. Thank you nũndũ wa kũka kũũ kwitũ. Kabisa. Na wĩmũthokya ĩngĩ na ĩngĩ. Mũtongoi twĩ vata na aeni. Vai vatwĩkie mũsyĩ. Ĩĩ, ni nyumbani. Kabisa. Ĩĩ, kwa wasanii onthe, kĩla vandũ vonthe mavika. Kabisa. Anyway, karibu sana. Wa ĩngĩ na ĩngĩ, tunakupenda. Mashabiki metha ma subscribe channel kyaku. Yes. Na ufurahie, ona kwĩw'a mũyo wĩ kũũ Mũtongoi TV. Thank you sana kwa kĩla mũndũ w'onthe ũla wailya show ya ũmũnthĩ, na mbie nawe shabiki, tunakupenda tu sana. Thank you nũndũ wa comment, kũshare, kũtambanya na kama kweni nginya ndatĩkanĩ ĩsu ya mwiso. Tũmwendete mũno kĩla vandũ vonthe. Kwa hiyo imagine we ũye moko ma nginya saa isu ĩloele manyanga. Ai, ũsu kotea wendo mũnene. Timu ĩla thambanya kĩlungu kya ũmũnthĩ, thank you so much. Ndiumanasya nĩ nyoka, thank you sana director wakwa ũmũnthĩ ũsu ethe kanini. Asante sana Makilovu, nĩwe wathaũka mbathi isu syonthe. Nthĩnĩ wa graphics twetha na mũrembo wĩtawa Winnie. Thank you so much. Kwa nthĩnĩ wa kamera twetha mũnaa wĩtawa MC Jaboy. Thank you. Nĩwe watwete vuvu sana, wethĩa atilye nesa vyũ. Management yonthe ya Mũtongoi TV na kĩla mũndũ w'onthe vala wavika, nyie nĩmwendete mũno. Nĩkwendea weekend nzeo, nĩkwendea weekend twĩthĩane redionĩ Mũtongoi FM Monday saa 4 nginya saa 7. Twĩka ũndũ twĩkaa tũmanthe mbesa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ndumbũli. Ndi ũla nũkũlikany'a nthĩnĩ wa frequency sitũ syonthe, Kitui Masakũ 103.3, Makueni 100.2, Mombasa na maithyũlũlũko 102.9, na app yitũ ĩkwataa kĩla vandũ vonthe. Wasemba kwa Google, Mũtongoi FM. Wasemba kwa Play Store, osa Mũtongoi FM. Wĩthĩe nĩngĩ nĩwatũkwatya kĩla vandũ vonthe. Kwoou next week, twĩthĩane redionĩ. Next Friday, ngotavya no nthĩnĩ wa Nĩkyalĩlye Mbana, tũketha nao. Nakwendea weekend nzeo. Na wĩ weekend wona ũyumalũka, by the way, kua mbesa ila ũtonya ũtũmĩa. Vavikawa vandũ ũkethĩa ĩ, vala vavikwa yu, nĩwa misuse mbesa. Wĩsa ĩnũka wĩthĩa ndwĩ na kĩndũ. Yu nakwendea weekend nzeo, ngathime, twĩthĩane next week kwa oyu. Tiwa nesa. One, two. One, two. Nĩ Charlie.